Formal ng pigbindisyonan asin pig-inaguraran ang pinaka-primerong solar-powered water supply system kan ako Bicol Party List sa Barangay Hacienda San Miguel Island, Tabaco City kan nagkaaging Sabado, Enero 1. Sigun sa residenteng si Maylin Barbacena kan Sitio Maligtay, dakulang tabang na igwa ng siring na proyekto ang partido sa idang lugar, hulit adit ni silo ng pagkakaigwadig din malinig na tubig. Istorya niya kung bakong tubig uran sa harayong burabod sinda nagkukuanin magagamit na tubig. Kaya bintahin ng gadaan na igwa ng solar-powered water supply system sa saindang barangay. Nakulaan mam tabang an sa muya ta dulo naman pagtighubasan nagharog talaga kay Ma'am Harayoon sa bubon. Nakulaan na tabang an sa muya ang ining ako Bicol na ining sa water system digdi sa muya. Pero sa mga naging liabi nga ni Maria Lazar ang proyektong ini, iyo ang dating punong barangay sa Barangay Hacienda. Asing kagawa Donald Bubeles na inunguhan ng GAD na makapadara ng surat sa partido para mabugtakan man sindanin water system. Pasalamat po ako na dakula po ining benepisyo po na may tatapo sa Samuya sa halawig pong panahon. Dati po, problema po talaga dito ang patubig. Sa presente po ngunyan, buwangani po kami dito nasa 700 residents po, household. Yaon po sinda dito naghararap po ang iba po dito sa patubig pong ini. Presente sa seremonya si Albay Gubernatorial Candidate Congressman Joey Sarte Salceda, ang team ni Vice Gubernatorial Candidate Diday Co, asin Albay 1st District House of Representative Candidate Congressman Attorney Jill Bungalon. Siyempre, alam ta na isolated ini. Jida ini yan, napod ka ni Jida. Geographically isolated and disadvantaged area. Ining bilog na isla kan San Miguel. So, kaya po ang mga government intervention na dahil minadepende po sa mainstream. Dahil makita ki power plant digdi because hindi naman siya economic, so kailan solar. Tapos ang tubig, yun nga, ini po ang enot na solar powered na water system na level 2. Pikakaoran mi sa kagawa digdi kung kaya kang flow rate kang tubig na magkaigwa ki level 3, taning may distribution. Kundi, magkagirare ki sa rupa kayo ni. First and foremost, congratulations, no? Dahil sa haba-haba ng panahon talagang ang kailangan nila talaga dito ay tubig. And having said that, ngayon nabigyan na natin ng realization itong pangarap nila na magkaroon ng supply ng tubig. And of course, yung pakiusap natin na sana alagaan nila ito because this will serve for so many years, no? Magbibigay ito ng matagal na serbisyo sa kanila. Kaya importante na sana tulungan din natin yung mga barangay officials, no, to take care of this facility para tuloy-tuloy lang yung magiging serbisyo nito. Mientras tanto, kasabay kan aktibidad na naumanin baga sinda Congressman Salceda asin Congressman Attorney Jill Bungalon para sa mga residente. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Boe.